mejor prueba, oh Dios, fue que por mí en la cruz tu vida diste por salvarme a mí. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Jamás podré yo pagar tan grande amor, oh Dios, no habría dinero con que comparar tan inmensa piedad que tuviste tú por mí. Toma mi vida, la puedes usar. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si te sientes triste, si te sientes con algún dolor, algún pensar en tu vida, si no sabes qué hacer, si te sientes desechado, dile: Señor, toma mi vida. Toma mi vida en tus manos, Señor. Si te sientes destruido, ven donde el Señor. Él te tomará en sus brazos y, como un vaso roto, un buen alfarero te dará forma de nuevo el Señor. Puede hacer de ti una nueva criatura. Ven a los brazos del Señor y dile al Señor: Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si es que te encuentras tú alejado de Dios, recuerda siempre lo que hizo Él por ti, pues no fue en vano, oh no, lo que Él hizo en la cruz fue un sacrificio por salvarte a ti. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también. Gloria a Dios. Alabanza al Señor. Maravilloso Dios, aleluya. Gloria a Jesús, poderoso Dios. Bo ta grandi, Señor, bo ta precioso, mi Rey. Bo ta digno di alabanza, Jesús. Digno di adoracion, Padre Celestial, Dios di gloria. Danki, Padre Celestial, danki un dia mas, Señor. Danki pa e privilegio, Dios. Danki pa e bondad, Señor Jesús. Danki, Padre Celestial, pa permiti nos, Papa, un dia mas, Señor. Pa drenta bo cas, Señor, pa glorifica bo nomber, Señor, pa duna alabanza, pa duna honra, solo Tu merece alabanza, solo Tu merece alabanza, solo Tu merece honra, solo Tu merece honra, Papa. Nos ta honra, Señor, nos ta duna alabanza, nos ta duna adoracion, Padre. Bo merece, Papa, bo merece, Dios di gloria. Oh, alabanza, Jesús. Poderoso Dios, maravilloso bo ta Jehová. Oh, gloria a Jesús, poderoso Dios. Alabanza, papá. Bo ta grandi, Señor. Bo ta maravilloso, mi Rey. No tin manera, oh Dios, aleluya. Bo ta Dios grandi, poderoso, mi Rey. Precioso ta Dios, alabanza, Jesús. Maravilloso Dios, aleluya. Oh, gloria al Señor. Dios bendiciona mi rumannan ricamente. Awe nochi, aleluya. Caminda nos ta den un servicio di clamor. Caminda abo cu a yega caba, abo cu ta na caminda. Bo ta den auto, aleluya. Bo ta sigui cu nos, cuminsa clama na Dios, aleluya. Caminda pa Dios yena abo den auto, aleluya. Pa drenta akinan, aleluya. Cu e otronan cu t'ey caba, cu ta na rudia, cu ta clamando. Pa nos hunto, pa nos alaba na Dios, pa nos exalta na Dios, aleluya. Abo cu ta sigui cu nos tambe, cualkier caminda bo ta, aleluya, bo ta sigui cu nos, cualkier pais bo ta nochi, aleluya, bo ta sigui cu nos, aleluya, den servicio di clamor, aleluya, ban clama nochi, aleluya, ban clama pa bo famia, ban clama pa bo ruman, ban clama pa bo ruman di iglesia, aleluya, ban clama pa bo iglesia, ban clama pa bo pastor, aleluya, ora bo ta na rudia, cuminsa clama, aleluya, caminda ba bota bo peticion dilanti Dios caba, aleluya. Ban clama na Dios, aleluya. P'esey bo a bin akinan. Bo no a bin aki pa bini, aleluya. Bo no a bin aki pa ocupa un stoel. Bo no a bin aki, aleluya. Pa ocupa un stoel. Bo a bin pa alaba Dios. Bo a bin pa honra Dios. Bo a bin pa alaba Jesús, aleluya. Cuminsa clama na Dios, aleluya. Clama pa bo famia. Clama pa bo bisiña. Clama pa bo pais, aleluya. Oh, gloria al Señor. Padre Celestial, Dios di gloria. Bo ta grandi, bo ta precioso, bo ta maravilloso, Papa. Danki, Jesús di Nazaret. Danki, Padre Celestial. Danki, un dia mas, Dios di gloria. Pa permiti nos, Señor. Yega bo cas, Señor. Pa duna alabanza, Jesús. Pa duna honra. Solo Tu merece alabanza. Solo Tu merece honra. Solo Tu merece honra, Padre Celestial. Oh, glorifica bo mes nochi, Papa. Oh, glorifica bo mes, Señor. Yenando nochi, Papa. Tocando nochi, Jesús di Nazaret. Padre Celestial. Ata bo pueblo, Dios di gloria. Caminda bo a trece akinan, Dios. Esunnan cu ta sigui cu nos tambe. Caminda nan ta, Jesús di Nazaret. Laga nan sinti Tu presencia. Laga nan sinti Tu poder. Laga nan sinti Tu candela, Jesús. Pasa no tin distancia, Padre. Caminda nan ta, Dios di gloria. Nan por sinti, Papa. Nan por sinti Tu presencia. Nan por sinti Tu candela, Dios di gloria. Oh, Jesús di Nazaret. Ata bo Dios di gloria. Ata bo iglesia, Señor. Ata bo pueblo, nochi, Papa. Cu a dubla na rudia, Señor. Caminda pa avisa tur e pueblo, tin cu dubla na rudia, Padre. Ata nan dubla na rudia, Dios. Nan ta confesando, Padre. Nan ta clama na abo, Dios. Nan ta yamando abo, Dios. Padre Celestial, scucha nan clamor, na Padre. Scucha na Dios di gloria. Cada clamor, Padre. Oh, pa bisiña, Padre. Pa nos famia, na Dios. Pa nos rumannan, Señor, cu ta pasando den momento dificil. P'esey, Dios di gloria. P'esey, bo tin nos akinan, Padre. Pa nos clama, Jehová. Pa nos yama, oh Dios. Pa e bisiña, Padre. Pa e mundo, Dios di gloria. Oh Jesús di Nazaret. Tene misericordia, Padre. Tene compasion, Dios di gloria. Pa cada nacion, Padre. Pa cada una, oh Dios, aleluya. Padre Celestial, obrando nochi, Padre. Tocando nochi, Señor. Libertando nochi, Padre. Sanando nochi. nochi, Papa, kaminda nan ta, Dios. Esun ku ta sigui ku nos tambe, Dios. Toka nan manera espesial. Liberta nan awe nochi, Papa. Liberta nan, Dios di gloria. Kita, Señor, tur lokual ku ta stroba nan, Padre. P'esei awe nochi, Papa, nan no por tei, Señor. Padre, toka nan kaminda nan ta, Señor. Laga nan sinti tu presensia. Laga nan sinti tu goso. Laga nan sinti tu kandela, Dios. Kaminda nan ta, Padre Selestial. Oh, gloria Hesus, alabansa. Kuminsá klama na bo Dios, aleluya. Eksaltá Dios su nòmber. Dun'é alabansa, dun'é gloria, dun'é honra. Bo a bin pa alabá Dios, bo a bin pa eksaltá su nòmber. Dun'é gloria, dun'é alabansa awe nochi, aleluya. Oh, alabá bo Dios, aleluya. Eksaltá su nòmber, dun'é gloria. Bisa gloria na Dios, gloria a Hesus, gloria al Señor. Un aleluya, aleluya. Si bo no sa kiko pa bo bisa, aleluya. Oh, gloria al Señor. Bo a bin pa klama na Dios. Klama na bo Dios, aleluya. Vense kansansio, vense kansansio awe nochi. Vense soño, aleluya. Oh, gloria al Señor. Bo a bin pa alabá bo, bo a bin pa honra bo, bo a bin pa duna bo alabansa. Solo tu, Papa, solo tu, Dios, solo tu, mi Dios, aleluya. Oh, gloria al Señor. Tur e gloria, tur e honra ta pa bo, mi Rei. Risibí alabansa, risibí alabansa, Dios, aleluya. Oh, gloria al Señor. No laga nada stroba bo, no laga nada stroba bo awe nochi, aleluya. Klama na bo Dios, klama na bo Dios. Si bo tin ku grita, grita na bo Dios, aleluya. Oh, santu eres Dios. Aleluya. Mèsi, Seyè. Mèsi, Bondye. Mèsi, Mèt mwen. Mèsi, Jewova. Mèsi, a medyatè. Bondye fidèl, Bondye mèvèy mwen. Nou beni nou, nou egzalte nou, Bondye. Nou di mèsi, Seyè Jezi, pou gras, pou bonte, pou amou, pou mizerikòd, konpasyon ki anvè nou, Seyè Jezi, wa dè wa. Aswè a, papa, nou vini devan twòn de glwa. Nou vini devan twòn de vi, Seyè, pou nou adore, Seyè. Nou vini devan twòn de lwanj, Bondye, damou, papa. Oh, pou nou kontanple nou, Seyè Jezi, wa dè wa. Paske ou se Bondye fidèl, ou se Bondye mèvèy, papa. Ou merite adorasyon, ou merite egzaltasyon, papa. Pa gen tankou, Seyè Jezi, wa dè wa. Aswè a, chè Sovè. Nou vini pou nou di mèsi. Mèsi pou tout sa ke ou fè pou nou, Seyè. Mèsi pou sa, Seyè Jezi, wa dè wa. Ou kontinye fè, Bondye damou, papa. Paske ou se Bondye fidèl. Aswè a, Bondye damou, m ap mande tanpri, Bondye. An debati nou, Seyè, lachè e lesan, Bondye, lògèy, rankin, doutans, lajalouzi, Seyè Jezi, wa dè wa, e lahèn ki nan nou, Bondye. Ou va bati nou, Bondye damou, avèk pouvwa, pwisans, Sentespri, a Bondye. Ou va pran kontwòl chak moun ki la, Seyè Jezi. Papa, ou va debati, yo, Seyè, Bondye. Ou gen kontwòl, yo, Bondye damou. Debati yo lachè e lesan, lògèy, rankin, Seyè Jezi, wa dè wa, e lajalouzi, papa. Ou va debati yo konplètman, Bondye. Ou va dezabiye yo, Seyè Jezi, wa dè wa. Ou va reyabiye yo, Bondye, avèk souvètman, Bondye damou. Papa, souvètman de glwa, Seyè. Souvètman de lwanj, Bondye damou. Papa, paske ou se Bondye fidèl. Aswè a, Bondye damou. Nou desann devan twòn de glwa, papa. Oh, pou nou kontanple, non, Seyè. Pou nou adore, oh, Seyè. Ou an espri, an verite, papa. Aswè a, chè Sovè. Tande kri, tande rèl, Bondye damou. Ou va mete an aplikasyon, Bondye. Ou konnen vrèman, Bondye. An feblès chak moun ki la, Bondye. Ou konnen tribilasyon, yo, Bondye. Ou konnen advèsite, yo, Bondye. Ou konnen eprèv, yo, Bondye. Ou konnen doulè, yo, Bondye. Ou konnen soufrans, yo, papa. Aswè a, Bondye. M ap mande tanpri, Seyè. Pandan w ap pase, Seyè, Bondye damou. Pandan w ap fè lavay, Seyè. Pandan w ap pirifye, yo, Bondye. Pandan w ap ede, yo, Seyè. Pandan w ap kondui, yo, Bondye damou, papa. M ap mande fè gras nan lavi, yo, Bondye damou. Lave, yo, pirifye, yo, Bondye damou, papa. Aswè a, chè Sovè. M ap mande tanpri, Bondye. Ou konnen yo pi, pi byen ke nou menm, Seyè. Plis ke de nou menm, chè Sovè, wa dè wa. Aswè a, Jezi, wa dè wa. M ap mande tanpri, Bondye. Ou va pase, Seyè Jezi. Ou va debati, yo, Seyè. Ou va debati, yo, Bondye damou, papa. Paske ou konnen, yo, Seyè Jezi, wa dè wa. Papa, m ap mande tanpri, Seyè. Ou se bon doktè, Bondye. Ou sonde kè e ren, Bondye. Ou sonde mwèl e zo, Bondye. Ou sonde tout ògàn ki nan yo. Ou sonde tout selil ki nan kò yo, Bondye damou, papa. Ou konnen sa ki manke ajiste, Bondye. Ou va reyajiste, yo, Bondye. Paske Paske nou konnen ou son bon doktè, ou son doktè Senyè Jezi wa dè wa, papa pa gen tankou, pa gen menm jan avèk ou Bondye, aswè a chè sovè, map mande w tanpri Bondye, ou va fè operasyon Senyè, ou va fè yon mèvèy Bondye damou nan mitan nou Bondye damou papa, paske ou son Bondye fidèl, ou di nan pawòl ou papa frape ou va louvri, mande ou va ban nou Bondye damou. Chache nou va jwenn aswè a Bondye, men nou vin devan twòn de glwa Senyè, nap frape devan twòn nan, nap frape Bondye, nap mande Bondye, nap chache Jezi wa dè wa, papa se ou menm wi ki te vèse sanw sou le bwa di kalvè Bondye, se ou menm ki te krisifye Bondye damou, se ou menm ki te pote kouwòn pikan Senyè Jezi wa dè wa, pou peche nou yo, pou aksyon nou yo, pou zak nou yo papa aswè a Bondye, men map mande w tanpri Senyè Jezi wa dè wa, Ou va pirifye nou Bondye, ou va lave nou Senyè Bondye damou, ou konnen sèvant yo Bondye, ou konnen sèvitè yo Bondye, ou konnen feblès yo Bondye, ou konn pwen fèb yo Bondye, ou konn tribilasyon yo Papa, tanpri Pè de glwa, map mande w tanpri Senyè Jezi wa dè wa Pè de glwa, ou va di yon mo nan lavi yo Senyè, ou va travèse yo avèk mèvèy Pè de glwa, paske ou son pouvwa, ou son otorite Senyè, lè w pale Senyè Jezi wa dè wa, letènite anvayi Pè de glwa, Papa aswè a pè de glwa map mande w tanpri Bondye ou va anvayi letènite nan lavi yo Bondye oh Bondye fidèl la ou va kouvri yo avèk sentespri Bondye ou va pran kontwòl yo Bondye pran kontwòl lavi yo papa paske ou son Bondye fidèl ou son Bondye mèvèy ou son redanmtè beni ou son redanmtè de glwa ou son redanmtè de lwanj tanpri senyè tande kri yo tande rèl yo o non de Jezi wa. Sigui clama aleluya sigui clama na Dios aleluya. Ban lanta un clamor awe nochi, aleluya. Anto mi ke pa iglesia ta clamando awe nochi, aleluya. Ban clama, aleluya, pa alma Richard, pa alma na Naomi ku su famia, amen. Ban clama pa nan, aleluya, kaminda nan ta malo na kas. Alma Richard tin dolo ludia, aleluya. Alma na Naomi ta malo ku gripe, aleluya, kentula, aleluya. Ban clama pa Dios pasa su man sanador, paso no sa no tin nada imposibel pa Dios. Ban clama iglesia, mi ta bai dilanti, iglesia ta espalda, iglesia ta clama, aleluya, pa nos ruman, aleluya, pa djaweps ku Dios ke, pa Dios por lant'e, pa e por huntu ku nos akinan, pa alabá Dios, aleluya. Padre Celestial, Dios de gloria, Bo ta grandi, Bo ta precioso, Señor, Bo ta maraviyoso, mi Rey. Padre Celestial, nos a rekonosé Jehová, sin ti, Padre Celestial, nos no ta nada, Padre Celestial. Oh Dios de gloria, ata hermano Richard, Dios de gloria, hermana Naomi, Señor, ku su famianan, Padre Celestial, kaminda nan ta, Dios de gloria, bai bota bo man sanador, Padre Celestial, bai pasa bo man sanador, Padre Celestial, bai glorifiká bo mes, Dios de gloria, pasobra ainda bo ta sanando, Papa, ainda bo ta libertando, Dios de gloria, Hesus de Nazaret, bo ta keda mesun Dios, Padre, pa semper, Papa, bo no a kambia, Dios de gloria, bo no mano, Señor, ta moviendo, Papa, bai pasa bo man sanador, Padre, ariba hermano Richard, Dios de gloria, pasa bo man sanador, Padre, ariba hermana Naomi, Dios de gloria, ku su famianan, Dios de gloria, kaminda djaweps, Padre Celestial, huntu, Papa, pa nos ta voltei, Padre, pa glorifiká bo nòmber, Señor, pasobra bo ta sanando, Papa, bo ta libertando, Dios de gloria, laga hermano Naomi los awe nochi, aleluya, laga nos ruman los den nòmber poderoso di Hesus, laga e los, aleluya, laga hermana famia di Naomi los den nòmber poderoso di Hesus, Padre Celestial, obrando, Dios de gloria, obrando, Padre, pa nan, Señor, para defende bo yu, Papa, defende famia di Montero, Dios de gloria, pasobra bo ta grandi, Señor, bo ta todopoderoso, Papa, nos ta manda palabra sanidat, Padre, den nòmber poderoso di Hesus, Padre Celestial, glorifica bo mes, Dios, pasobra bo ta todopoderoso, Papa, no tin nada imposibel pa bo, Jehová, bo a bai ariba e krus Kalvario, Papa, ku tur e malesanan, Señor, ku tur e dolensianan, Dios de gloria, nos no ta asepta e malesanan, Padre, nos no ta asepta nan, Padre Celestial, pasobra bo a bai ku nan, Dios de gloria, oh, glorifica bo mes, Señor, pa nan, oh Dios de gloria, den nòmber di Hesus, Señor, Padre, ata alientame, Dios de gloria, kita malu tambe, Señor, bai pasa bo man sanador, Papa, pasobra bo ta e mesun Dios ayera, bo pa semper, Papa, bo no a kambia, Dios, bo a keda mesun Dios, Dios de gloria, pasa bo man sanador, Padre, ariba hermana alien, Dios de gloria, glorifica bo mes, Señor, tokele kaminda e ta, Papa, liberta bo yu, Dios de gloria, den nòmber di Hesus, aleluya, oh gloria Hesus, ban sigui klama, aleluya. Ban klama pa e famia di pastor, aleluya. Kaminda nos no ta stòp di klama pa nan. Nos no ta stòp di klama pa nan. Pasobra e angel Dios a manda, aleluya. E angel di iglesia, aleluya. Ban klama p'e, aleluya. Hermano Rigel ta bai dilanti, iglesia ta espalda esei. Klama iglesia, aleluya. Oh, gloria Aleluya. Mèsi Hesus. Senyè Jezi wa dè wa, Senyè dè senyè. Papa ou menm ki anwo nan syèl la Jezi wa dè wa. Ou konnen Bondye damou papa e pastè nou ki devan tròn de glwa Senyè Jezi wa dè wa. Nou renmèt li devan tròn de vi a Jezi wa dè wa. Papa map mande w tanpri Senyè ou konnen pastè nou Bondye damou. Se li menm ki devan founo a Senyè Jezi wa dè wa. Se li menm ki va ranpòte pi grand chalè a Bondye. Askwè a Bondye damou Bondye fidèl. Mwen renmèt li devan tròn de glwa Bondye damou papa. Ou va pase lame zanj yo lòd Senyè Jezi wa dè wa pou veye sou lavi l Bondye damou pou pran kontwòl lavi li Bondye lavi fanmi li Bondye papa map mande w tanpri aswè a chè sovè ou va eklate yon mèvèy nan lavi fanmi pastè Jezi wa dè wa madanm ni pitit li Senyè Jezi wa dè wa ou va pran kontwòl lavi l chè sovè wa dè wa ou va dirije lavi li Senyè Jezi wa dè wa papa nou konnen Bondye se ou menm ki va boukliye li Senyè avèk sentidò te boukliye Jan Batis la Senyè Jezi wa dè wa Aswè a Jezi wa dè wa map mande w tanpri Bondye menm jan Senyè te pran kontwòl pèp Izrayèl la Jezi wa dè wa se konsa w va pran kontwòl fanmi an Letènèl ou va fon grand mèvèy chè sovè wa dè wa ou va pase Senyè Jezi wa dè wa nan lavi fanmi sa Senyè Jezi wa dè wa ou te pran kontwòl Chadrak Abèdnego Bondye damou papa Se konsa wi Jezi wa dè wa ou va pran kontwòl fanmi an Letènèl ou va kache fanmi an Bondye ou va double fanmi an Senyè ou va setire fanmi an Bondye damou ou va mete fanmi sa Senyè Bondye damou oh papa nan oh nan lokal Senyè Jezi wa dè wa se ou menm ki pou pran kontwòl li Bondye se ou menm ki va gade yo Senyè se ou menm ki va dirije yo Senyè se ou menm ki va travèse yo Bondye damou papa paske pa gen tankou w Senyè pa gen menm jan avèk ou Senyè Jezi wa dè wa Papa tanpri Senyè Jezi wa dè wa map mande w tanpri Bondye lame dè zanj yo Senyè Jezi wa dè wa va kanpe Bondye pou pran defans yo Senyè Bondye damou papa se ou menm ki va goumen pou li Senyè Bondye se ou menm ki va abrite pou li Senyè Bondye damou papa ki va kontrekare kont rejiman ki va kontrekare pale mal yo Senyè ou va kontrekare yo Senyè Bondye damou ou va abrite pou li Senyè Bondye ou va bal viktwa Senyè ou va pran defans li Bondye papa map mande w tanpri Senyè Bondye Kanpe, Senyè Bondye damou, nan pozisyon konba, Senyè Jezi Wa dè wa, Papa afen ke Letènèl, li menm li va ranpòte dè viktwa, Bondye, fanmi an va ranpòte dè viktwa, Bondye damou, Papa glwa se pou ou Bondye damou, louwanj se pou ou Papa, viktwa se pou moun kap sèvi ou Bondye damou. Aswè a papa, tande kri yo Senyè, tande rèl yo Bondye damou, tanpri Senyè, mete an aplikasyon pou nou Bondye, fè pou nou Senyè, fè pou li Senyè Jezi, sa ke lèzòm pa ka fè, ede l kote lèzòm pa ka ede l, pran swen l kote lèzòm pa ka pran swen l papa, men se ou menm Bondye damou ki va pran defans li, ki va rive avèk li Senyè, tanpri Bondye nou priye w konsa o non de Jezi wa dè wa. Bo merece gloria y honra. Ku nos man alsá na Bo, Señor, nos ta adorá Bo so. Bo meresé gloria i e honra. Ku nos man alsá na Bo, Señor, nos ta adorá Bo so. Grandi Bo ta, Bo ta hasidor di milager, no tin niun manera Bo, niun manera Bo, Señor. Grandi Bo ta, Bo ta hasidor di milager, no tin niun manera Bo, niun manera Bo, Señor. Bo merece gloria y e honra. Ku nos man alsá na Bo, Señor, nos ta adorá Bo so. Bo merece gloria y e honra. Bo ta, Bo ta hasidó di milager, no tin niun manera Bo, niun manera Bo, Señor. Gloria a Jesús. Alsa bo man na laira, aleluya. Kuminsá alabá Dios, aleluya. E ta hasiendo don di milager awe nochi, aleluya. Kuminsá un milager awe nochi, aleluya. Alsa bo man, aleluya. Ku fe, aleluya. Konfia, aleluya. Gloria al Señor. Padre Celestial, Bo ta hasiendo don di milager, Dios di gloria. Awe nochi, Padre Celestial, operando milager, awe nochi, Padre Celestial. Esnan ku ta na kas, Papa, ku mester milager, Dios di gloria. Hasiendo milager, Padre Celestial. Pasobra Bo meresé gloria, Bo meresé alabansa, Papa. Tur e gloria, tur e honra ta pa Bo, mi Rei. Padre Celestial, nos ta konfia den Bo, Papa. Bo palabra ta sí, amèn, Dios di gloria. Bo no t'ei pa gaña nos, Papa. Bo no t'ei pa gaña nos, Dios di gloria. Padre Celestial, nos ta konfia, Jehová. Nos ta konfia den milager, Papa. Operando milager awe nochi, Señor. Operando milager, Dios di gloria. Operando milager, Señor. Nos ta spera un milager, Papa. Un milager, Dios di gloria. Oh Jesús di Nazaret. Operando milager awe nochi, Papa. Bai hasiendo milager den hogar, na Papa. Bai hasiendo milager den hogar, na Dios di gloria. Oh, alabansa, Señor. Oh, gloria a Jesús, aleluya. Konfia Dios, aleluya. Konfia su milager na nochi, aleluya. Oh, gloria al Señor. Bo meresé gloria i honra. Ku nos man alsá na Bo, Señor, nos ta adorá Bo. Bo meresé gloria i honra. Ku nos man alsá na Bo, Señor, nos ta adorá Bo. Grandi Bo ta, Bo ta hasidó di milager, no tin niun manera Bo, niun manera Bo, Señor. Grandi Bo ta, Bo ta hasidó di milager, no tin niun manera Bo, niun manera Bo, Señor. Mi ta duna Bo gloria, mi ta duna Bo honra, duna Bo alabansa. Bo ta digno, Señor, mi ta duna Bo gloria, mi ta duna Bo honra, duna Bo alabansa. Bo ta digno, Señor, Bo ta hasidó di milager, no Aleluya. tin Con tu niun mente, manera con tu corazón, awe nochi, aleluya. Abriendo tu corazón. Oh, gloria a Jesús. Grandi Bo ta, Bo ta hasidó di milager, no tin niun manera Bo, niun manera Bo, Señor, i niun manera Bo, Señor, niun manera Bo. Oh, gloria a Jesús. Alabanza al Señor. Oh, gloria, gloria a Dios. Alabanza a Jesús. Oh, gloria al Señor. No teman el amo Dios. Aleluya. Oh, gloria al Señor. Precioso, dano Dios. Aleluya. Oh, gloria al Señor. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Na su nomber. Oh, gloria al Señor. Bo ta bon bini na cas di Dios. Awe nochi, aleluya. Tanten e cantica ta canta, aleluya. Bo mester un milager, bo mester cuminsa alaba bo Dios, aleluya. Por ta den momento, aleluya, Dios ta haciendo milager den bo bida, amén, gloria al Señor. Paso nos Dios ta precioso, nos Dios ta maraviyoso, no tin manera nos Dios. Gloria a Jesús. Ban di lectura di e palabra di Dios, awe nochi, aleluya. Dios bendiciona boso ricamente, caminda bo ta tambe. Dios bendiciona boso ricamente. Ta un privilegio, ora nos ta na cas di Dios. Paso tin hopi no tin e privilegio nos tin aki nan awe nochi. P'esei nos mester gradici Dios den cualke momento dificil. Alaba bo Dios, aleluya. Kisas bo ta pasando den dolor, alaba bo Dios, aleluya. Kisas bo ta triste, alaba bo Dios, aleluya. Paso nos ta un pueblo cu gusta alaba nos Dios, aleluya. Oh, gloria al Señor, alabanza a Dios. Ban di lectura di palabra di Dios, awe nochi, aleluya. Salmo 136. Tanten bo ta busca, sigui alaba bo Dios, aleluya. No laga e candela paga den bo boca, awe nochi, aleluya. Paso e candela no tin mag di paga, aleluya. Tanten nos ta manda mas palo, mas zeta, aleluya. Pa e candela sigui cende. Amén. Gloria a Jesús. Salmo 136, nos ta lesa 1 te 3. Oh, gloria a Jesús. Mi rumannan tin'e, nos ta lesa e palabra na nomber di Padre y Yiu y Santo Spirito. Duna agradecimento na Señor, pasobra e ta bon, pasobra su misericordia ta pa semper. Duna agradecimento na e Dios di diosnan, pasobra su misericordia ta pa semper. Duna agradecimento na Señor di señornan, pasobra su misericordia ta pa semper. Amén. Gloria a Jesús. E misericordia di Dios ta pa semper pa nos. Amén. Padre Celestial, Dios di gloria, danki pa bo palabra, Señor. Prospera bo palabra, Dios di gloria, den cada curason awe nochi, Papa, den cada mente, Padre, libertando e mente na Dios di gloria, pa bo misericordia, Papa, ta pa semper, Dios di gloria. Danki, Jesus. Danki pa bo palabra, oh Dios. Den nomber di Jesus. Amén. Dios sigui bendiciona mi rumannan, cu hermano Joel, cu nos y alabanza. Gloria a Dios, aleluya. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Y na su nomber. Gloria a Dios, aleluya. Nos Dios ta precioso. Nos Dios ta maraviyoso, aleluya. Ban haci oracion. Pidi Dios yudansa pa e canticanan awe nochi. Gloria al Señor. Alabamos Dios, rumannan. Ban gradici Dios, aleluya. Tata Celestial, Dios di gloria. Nos ta bini dilanti humildemente, Jehová di gloria, pa clama na Dios mio. Oh Dios Todopoderoso, mi la y canticanan nos ta presenta dilanti, Jehová di gloria. Bendiciona nos, cu ta aki den presente, aleluya. Pa medio di canticanan, esnan cu ta sintonisa nos tambe, Jehová di gloria. Bendiciona nos, un especial, den nomber poderoso di Cristo Jesus. Amén. Nos ta bay canta e prome cantica cu ta bisa dime hermano para dónde vas. Unda bo ta bay, ruman. Gloria a Dios, aleluya. Alaba Dios, rumannan. Gloria al Señor. Dime hermano para dónde vas. Yo voy a alabar a Jehová. Dime hermano para dónde vas. Dime hermano para dónde vas. Yo voy a alabar a Jehová. Dime hermano para dónde vas. Yo voy a alabar a Jehová. ¿Y cómo lo vas a hacer? ¿Y cómo lo vas a hacer? ¿Y cómo lo vas a hacer, hermano? ¿Y cómo lo vas a hacer? Voy a cantar, voy a adorar, en espíritu, en verdad. Voy a cantar, voy a adorar, en espíritu, en verdad. Dime hermano, ¿para dónde vas? Yo voy a alabar a Jehová. Dime hermano, hermano, para dónde vas? Yo voy a alabar a Jehová. ¿Y cómo lo vas a hacer? ¿Y cómo lo vas a hacer? ¿Y cómo lo vas a hacer, hermano? ¿Y cómo lo vas a hacer? Voy a cantar, voy a adorar en espíritu, en verdad. Y voy a cantar, voy a adorar En espíritu en verdad. Voy a cantar, voy a adorar en espíritu, en verdad. Dime hermano, ¿para dónde vas? Yo voy a alabar a Jehová. Dime hermano, ¿para dónde vas? Yo voy a alabar a Jehová. Dime hermano, ¿para dónde vas? Yo voy a alabar a Jehová. Dime hermano, ¿para dónde vas? Yo voy a alabar a Jehová. ¿Y cómo lo vas a hacer, hermano? ¿Y cómo lo vas a hacer? ¿Y cómo lo vas a hacer? ¿Y cómo lo vas a hacer? Amen. ¿Y cómo lo vas a hacer, hermano? ¿Cómo lo vas a hacer? ¿Y cómo lo vas a hacer, iglesia? ¿Cómo lo vas a hacer? Voy a cantar, voy a adorar en espíritu, en verdad. Voy a cantar, voy a adorar en espíritu, en verdad. Voy a cantar, voy a adorar en espíritu, en verdad. Voy a cantar, voy a adorar en verdad. Voy a cantar, voy a adorar en verdad. Voy a cantar, voy a adorar en espíritu, en verdad. Voy a cantar, voy a adorar en espíritu, en verdad. Dime hermano, ¿para dónde vas? Yo voy a alabar a Jehová. Dime hermano, ¿para dónde vas? Yo voy a alabar a Jehová. ¿Y cómo lo vas a hacer, hermano? ¿Cómo lo vas a hacer? ¿Y cómo lo vas a hacer, iglesia? Amén. ¿Y cómo lo vas a hacer, hermano? ¿Cómo lo vas a hacer? Amén. ¿Y cómo lo vas a hacer, mi hermano? Yo voy a cantar, voy a adorar en espíritu, en verdad. Voy a cantar, voy a adorar en espíritu, en verdad. Voy a cantar, voy a adorar en verdad. Voy a cantar, voy a adorar, voy a cantar, voy a adorar en verdad. Voy a adorar, voy a alabar en verdad. Voy a cantar, voy a adorar en verdad. Voy a adorar, voy a alabar en verdad. Y cómo lo vas a hacer, y cómo lo vas a hacer, y cómo lo vas a hacer, hermano, y cómo lo vas a hacer, iglesia, amén, y cómo lo vas a hacer, hermano. ¿Cómo lo vas a hacer? Y voy a cantar, voy a adorar en espíritu, en verdad. Voy a cantar, voy a adorar. En espíritu en verdad. Voy a cantar, voy a adorar en espíritu, en verdad. Gloria a Dios, aleluya. Eugenio, por pasar por recoger ofrenda y diezmo. Alabado sea el Señor. Gloria al Señor. Eugenio, por pasar, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Nuestro Dios está precioso, nuestro Dios está maravilloso, aleluya. Gloria al Señor. Alabado sea el Señor. Tata celestial, Dios de gloria. Nos venimos delante Jehová de gloria, con el diezmo y ofrenda, en Jehová de gloria. Bendición a todos los que donar Jehová de gloria y multiplica para en nombre poderoso de Cristo Jesús. Amén. Gloria al Señor. Se vai cantar, e de dois cantigas que eu bisa, e o último cantigo que eu bisa, si tú te apoderas de todo mi ser. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. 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 Apoderate, apoderate, apoderate de todo mi ser. Apoderate, apoderate, apoderate de todo mi ser. Yo te alabaré, yo te alabaré. Yo, yo, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Yo, yo, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Apoderate, apoderate, apoderate de todo mi ser. Apoderate, apoderate, apoderate de todo mi ser. Yo te alabaré, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Yo, yo, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Con toda mi alma yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Apoderate, apoderate, apoderate de todo mi ser. Apoderate, apoderate, apoderate de todo mi ser. Yo, yo, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Yo, yo, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Aleluya. Alsa bo man, mi ruman. Alza tus manos, hermano. Alsa bo man, iglesia. Alza tus manos, iglesia. Adorá bo Dios awe nochi. Adora a tu Dios en esta noche. Alab'é ku henter bo kurason. Alábale con todo tu corazón. Ku henter bo alma. Con toda tu alma. Henter bo mente. Con toda tu mente. Henter bo ser. Con todo tu ser. Nos Dios ta bibu. Nuestro Dios vive. Mientras nos kant'é un bia mas. Cántalo una vez más. Spiritu Santu, apoderate. Espíritu Santo, apodérate. Señor Jesús, ata mi aki. Señor Jesús, aquí Yo estoy. te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Apoderate, apoderate, apoderate de todo mi ser. Apoderate, apoderate, apoderate de todo mi ser. Yo te alabaré, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Yo, yo, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Aleluya. Oh, gloria al Señor. Duna Dios honra. Dele gloria, honra Duna a Dios Dios. gloria. Dele gloria a Dios. Duna Dios alabansa. Dele alabanza a Dios. Duna adorashon. Dele adoración. Nos Dios ta digno. Nuestro Dios es Di digno. risibí alabansa. De recibir alabanza. Di risibí adorashon. De recibir adoración. Dios ta aki awe nochi. Dios está aquí en esta Jesús noche. ta meimei di nos. Jesús está en medio de Spiritu Santu di nosotros. Dios ta aki awe El nochi. Espíritu Santo de Dios está Oh, aquí en esta gosa noche. den Dios su presensia. Goza en la presencia de Dios. Gosa bo mes awe nochi. Gózate en esta noche. Jesús ta pasando. Jesús está pasando. E ta pasando. Él está pasando. E ta puntrando. Está preguntando. Mi yu. Hijo. Mi yu. Hijo. Kiko ke pa mi hasi pa bo. ¿Qué quieres que haga por ti? Bis'é awe nochi. Dile en esta Bis'é noche. kiko bo ke awe nochi. Dile lo que tú quieres en esta Mi yu. noche. Hijo. Mi yu. Hijo. Kiko ke pa mi hasi pa bo. ¿Qué quieres que haga por ti en esta noche? Aleluya. Oh, santu, santu, santu. Bendito sea Jehová. Oh, gloria al Señor. Santu ta Jehová. Santo es el Bendito Señor. sea Jesús. Dios bendishoná mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendishoná mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Ken ta biba? ¿Quién vive? I na su nòmber. Y a su nombre. Bon bini na kas di Dios awe nochi. Bienvenidos a la casa de Dios en esta noche. Mi ke mi ke saludá tambe mi rumannan ku ta den sintonia. Quiero saludar también a los hermanos que están en sintonía. Espesialmente nos pastor na Kòrsou. Especialmente nuestro pastor allá en Curazao. Dios bendishoná boso rikamente kaminda bo ta awor aki. Dios le bendiga ricamente allá donde usted está. Dios ta ku bo tambe kaminda bo ta. Dios está con usted ahí donde Jesús usted ta ku está. boso tambe. Jesús está con ustedes. Spiritu Santu tambe ta pasando kaminda bo ta. El Espíritu Santo está pasando ahí donde está. Gloria al Señor. Amèn. Laga nos habri palabra di Dios awe nochi, mi ruman. Abrimos la palabra de Dios en esta noche, hermanos. Den buki di Marko. En libro de Marcos. Alabansa al Señor. Bendito sea Jesús. Marko kapítulo 15. Marcos capítulo 15. Poderoso Israel. Aleluya. Oh, gloria al Señor. Bendito sea Dios. Versíkulo 33. Versículo 33. Alabansa al Señor. Mientras bo ta buska, sigui alabá bo Dios. Mientras usted busca, sigue alabando a Dios. Dios ta move meimei di alabansa. Dios mueve en medio de la alabanza. Pero no kualke alabansa. Pero no cualquier alabanza. Alabansa di su pueblo. Alabanza de su pueblo. Ken ta pueblo di Dios awe nochi? ¿Quién es pueblo de Dios en esta noche? Unda Dios su pueblonan ta awe nochi? ¿Dónde está el pueblo de Dios en esta noche? Gloria al Señor. Marcos 15, versíkulo 33. Marcos 15, versículo 33. Nos ta lesa den nòmber di Tata i Yu i Spiritu Santu. Leemos la palabra en el nombre del Padre, del Hijo y el Espíritu Santo. I ora ku a bira 12 or, skuridat a baha riba henter e tera, te 3 or di atardi. Y gloria a Dios. Cuando vino la hora sexta, hubo tinieblas sobre toda la tierra hasta la hora novena. I pa 3 or di atardi, Hesus a sklama na bos haltu: Eloi, Eloi, lama sabachthani. Òf stani, ku tradusí ta nifiká: Mi Dios, mi Dios, pakiko bo a bandoná mi? Y a la hora novena Jesús clamó a gran voz diciendo: Eloí, Eloí, lama sabactani, que traducido es: Dios mío, Dios mío, ¿por qué me has desamparado? Mi rumannan por sinta. Mis hermanos se pueden sentar. Alabansa al Señor. Bendito sea Dios, aleluya. I mantené e kandela sendé. Amèn. Mantén el fuego prendido. Bendito sea Jesús. Jesús ta meimei di nos. Bo ta kere esaki? Jesús está en medio de nosotros. ¿Usted cree esto? Jesús a wòrdu resusitá. Bo ta kere esaki? Jesús fue resucitado. ¿Usted cree E esto? tumba ta bashí, iglesia. La tumba está vacía, iglesia. Jesús a resusitá bèk. Jesús resucitó. El a bisa esaki pa medio di su palabra. Dijo esto por medio de su palabra. Alabansa al Señor. Mi a titulá e korto pensamentu awe nochi. He titulado este corto pensamiento en esta Morto di Kristu ta nos viktoria. La muerte de Cristo es nuestra victoria. Bo ta kere esaki? ¿Usted cree esto? Alabansa al Señor. Bendito sea Jesús. Mi ruman, por ta nos, por ta abo sa, por ta tin hende ku no sa. Hay, quizás usted sabe, pero hay aquellos que no saben E loke mi ta bai bisa awor aki. lo que voy a decir ahora. For di dia ku abo i ami nos a entregá nos bida den man di Kristu, Desde el día que usted y yo, nosotros, nos ta den hemos, nos ta den guera. hemos entregado nuestra vida al Señor, estamos en una guerra. Nos ta den bataya. Estamos en una batalla. Bo ta kere esaki? ¿Usted cree esto? Tur dia nos ku ta yu di Dios, nos ta den un guera. Todos los días nosotros que somos hijos de Dios estamos en una guerra. Nos ta den un bataya kontinuamente. Estamos en una batalla continua. Maravioso Señor. Adorá Dios awe nochi. Adora a tu Dios en esta noche. Alabansa ku bo por imaginá. No te puedes For di imaginar. dia ku nos a haña derecho di bira yu di Dios, Desde el día que tuvimos derecho de ser hijos de Dios, nos ta den guera. estamos en una guerra. So, imaginá bo, sali for di reino di skuridat. Imagínate salir del reino de oscuridad, Pa drenta den reino di lus, entrar en el reino de luz, no ta algu fásil, no ta un wega. no es algo fácil, no es un juego. Sali for di poder di Satanas, Salir del poder de Satanás, bini den man bou di poder di Jesucristo, venir en las manos bajo el poder de Jesucristo, no ta un wega. no es un juego. Enemigu tur dia ta furioso. El enemigo todos los días, de los días está furioso. No ta por nada, ora un alma konvertí den shelu tin fiesta. No es en vano que cuando una alma se convierte hay fiesta en el cielo. No ta por nada, ora un alma konvertí, Satanas ta rabia. No es en vano que cuando un alma se convierta, Satanás está enojado. Paso awe nochi, Porque en esta noche, si nos ta 50 òf 60 aki si den, somos 50, 60 aquí, ta 60 miembro òf sòldá Satanas a pèrdè. son 60 miembros o 60 soldados que perdió Satanás. Nos tur ku ta aki den, mi ruman, Todos los que estamos aquí, hermano, a sali for di reino di Satanas, salimos del reino de Satanás nos ta bin den reino di Kristu. y venimos al reino de Cristo. Pues nos, no solamente iglesia ta kurpa di Kristu, No solamente la iglesia es el cuerpo de Cristo, pero iglesia tambe ta un ehérsito di Kristu. pero la iglesia también es un ejército de Cristo. Ehérsito spiritual. Ejército espiritual. P'esei tur dia Por eso- nos ta den un bataya. Por eso todos los días estamos en una batalla. Bendito sea Señor. E guera aki, mi ruman, Está- no por dal un stap, dos òf dos stap pa tras. En esta guerra usted no puede retroceder. Unabes ku bo a bisa si, Una vez que dijiste sí, b'a inskribí den ehérsito selestial, te inscribiste en el ejército celestial, no tin kuenta di bai bai bèk patras. no puedes retroceder. Bo no por bai bèk patras. No puedes retroceder. Bo tin ku sigui batayá. Tienes que seguir batallando. Pasobra kada un di nos aki den ta sòldánan di Kristu. Porque cada uno de nosotros aquí somos soldados de Cristo. Nos a forma ehérsito selestial. Formamos el ejército celestial. Anto e kapitan di ehérsito yama Hesukristu. El capitán del ejército se llama Jesucristo. Alabansa al Señor, aleluya. Adorá bo Dios, mi ruman. Adora a tu Dios, hermano. Aleluya. For di dia Desde el día ku kaminda ku Hesus tabata riba tera. cuando Jesús estaba en la tierra, Predikando e palabra, e palabra. predicando la palabra, Hasiendo maravianan. haciendo maravillas. Ora ku a yega un momento, Cuando llegó el momento, nan a kuminsá atak'é. empezaron a atacarlo. Meskos kada un di nos tambe. Igual cada uno de Nos ta nosotros también. ataká tur dia. Somos atacados todos los Nos ta días. wòrdu menasá tur dia. Nos amenazan todos los días. Simplemente pasobra nos ta kristian. Simplemente porque somos cristianos. Hesus tampoko no tabata hasi nada malu. Jesús tampoco hacía nada mal. Pasobra el a bini Porque él vino riba tera, aquí en la tierra, obedesiendo e Tata, obedeciendo al Padre, bi hasi obra di, ta, di su Tata, haciendo la obra del Padre. p'esei nan tabata atak'é. Por eso ellos le atacaban. Nan a menas'é. Lo amenazaban. Nan a menas'é te na morto. Lo amenazaban hasta la muerte. E Palabra di Dios ta bisa nos bon kla. La palabra de Dios nos dice bien Si nos claro. bai un ratu asina, Si vamos un rato. e historia ta largu, nos bai, nos bai lesa tur e versíkulonan. No vamos a leer todos los versículos. Mesun kapítulo diesinku, Mismo capítulo 15, versíkulo beintinuebe. versículo E ta 29. bisa, Esnan ku tabata pasa, pasa tabata blasfem'é i sakudí kabes, bisando, Aha, abo ku ta bai, ku ta bai destruí e tèmpel i lant'é bèk den tres dia, salba bo mes i baha bo mes for di e krus ei. Y los que pasaban le injuriaban, meneando la cabeza y diciendo, Va, tú que derribas el templo de Dios y en tres días lo reedificas, sálvate a ti mismo y desciende de la cruz. Historia di morto di Cristo ta hopi conoce pa pa nos tur. La historia de la muerte de Cristo es muy conocido para nosotros. E Bijbel a bisa nos, La Biblia nos dice, e a, a menciona nos, nos menciona un prome Adam. un primer Adán. E prome Adam ei, Ese primer nos Adán, tur sa di dje. todos sabemos de Kiko a él. pas'é? ¿Qué le pasó? Pa motibu di desobedensia, Por motivo de desobediencia, Dios a ekspuls'é for di e hòfi. Dios le expulsó del huerto. Pasobra e prome Adam a kai. Porque el primer Adán se cayó. El a desobedesé Dios, Desobedeció a Dios el a kai. y cayó. Dios a ekspuls'é for di e hòfi. Dios lo expulsó del, del huerto. Pero ei, for di e momento ei, Desde ese momento, Dios a, a pone un otro plan di, acti, di, um, di activo. Dios puso otro plan en activo. El a kuminsá aktivá e otro plan. Él activó otro plan, E di dos Adam. el segundo Adán. Alabansa al Señor, aleluya. Oh, gloria a Jesús. E di dos Adam ku ta Jesucristo. El segundo Adán, que es Jesucristo. E di dos Adam. El segundo Adán. Bijbel a bisa nos. La Biblia nos Ku el a dice, bisa, él dijo, Ami ta bai entregá mi bida. voy a- yo voy a entregar mi vida. Ami ta entregá mi bida. Yo voy a entregar mi vida. I den di tres, di tres dia mi ta bai tum'é bèk. Y al tercer día lo voy a tomar otra vez. I hopi no a komprondé e palabra Y ei. muchos no entendieron esa palabra. Meskos ora ku el a bisa, Igual cuando él dijo, Mi ta bai destruí e tèmpel, voy a destruir el den templo. di tres dia mi ta, mi ta, mi ta lant'é bèk. Al tercer día lo voy a reconstruir. Asta e palabra ei nan a tum'é pa hasi bufon di dje. Es, esa palabra hicieron mofa de él Ora ku e tabata riba krus. cuando estaba en la cruz. Nan a bisa, abo a bisa, Le dijeron, tú bo que ta bai dijiste destruí e tèmpel, que vas a destruir el templo anto lant'é den tres dia. y lo vas a edificar en tres días. Salba bo mes awor. Sálvate ahora. Nos ke mira bo mes salba bo mes awor ki. Queremos ver que te salvas a ti mismo ahora. Alabanza, adora bo Dios mi ruman. Aleluya. Maraviyoso Señor. Ora Satanás a mira Cuando Satanás vio ku di bèrdat ku Hesus a bai riba krus. que de verdad Jesús fue a la cruz, Pasobra e proseso ta el proceso era pa for di e, e, atako, atakenan desde los ataques pa hib'é para llevarlo riba krus a la cruz i kaba kuné. y acabar con él. Esei tabata e plan di Satanas. Ese era el plan de Satanás. Satanas a pensa Satanás ku pensó ora ku nan a pone Hesus riba e krus di Kalvario, cuando pusieron a Jesús en la cruz del Calvario ya el a gana. que él ganó. Pero tin un kos ku el a lubidá. Pero hay algo que se olvidó. Tin un kos asta esnan ku tabata hasi bofon di dje a lubidá. Hay algo que hasta los que hacían mofa de él se Ora ku el a, olvidaron. ora ku el a bisa nan, Cuando él les dijo, Ami ta bai entregá mi bida. yo voy a entregar mi vida. Niun hende no ta no ta bai mata mi. Nadie me va va a matar. Ningun hende no ta bai kita mi bida. Nadie me va a quitar la vida. Ami ta bai entreg'é. Yo lo voy a entregar. Dentro di tres dia mi ta bai tum'é bèk. El tercer día lo voy a retomar. Esei nan a lubidá. Eso se olvidaron. I nan a pensa ku tabata wega ku tabata hasi. Pensaron que hacía jue estaba jugando. Alabansa Hesus, aleluya. Ala adora bo Dios mi ruman, aleluya. E palabra di Dios ta bisa nos aki. La palabra de Dios, de Dios nos dice aquí Den 33. en 33. Ora ku a bira tres or, a bira tres or, Cuando vino la hora sexta, skuridat a baha riba henter e tera. hubo tinieblas sobre toda la tierra Te tre, te tres or di atardi. hasta la hora novena. Ese ta e momento ku ora Hesus riba e krus, Cuando Jesús en la cruz, el a hara su último rosea. cuando hizo su último respiro, Skuridat kompletamente a kubri e tera. tinieblas cubrió toda la tierra. Alabansa al Señor. Bendito sea Jesús. E morto di Cristo, iglesia. La muerte de Cristo, iglesia. Ta nos victoria. Es nuestra victoria. Ta nos victoria. Bo ta kere esaki? Usted lo cree? Pasobra si Cristo Jesús no a entrega su bida. Porque si Cristo Jesús no entregó, hubo entregado su vida. Abo y ami awor ki nos ta unda nos lo tabata ta. Usted y yo ahora no sabíamos dónde estaríamos. Kisas hopi di nos ya a muri caba. Quizás muchos de nosotros ya nos estaberi, esta, estaríamos muertos. Pasobra tempo nos tabata den reino di Satanas. Porque cuando estábamos en el reino de Satanás. Satanas tabata tin nos bou di su autoridad. Satanás nos tenía bajo su autoridad. Hasi locual e ke cu nos. Hacía lo que él quería con nosotros. Ki ora e ke ta hasi kico e ke cu nos. Cuando él quería hacía lo que él quería con nosotros. Pero e dia cu nos a tuma decision. Pero cuando el, el día que tomamos esa decisión. Pa nos bisa sí. De decir sí. Mi ta, awe mi ta lanta. Hoy me voy a levantar. Mi ta sali for di reino di oscuridad Voy ey. a salir del reino de oscuridad. Pasobra no lubida. Porque no, no te olvides. Tin hopi hende, mi ruman. Hay muchas personas. Ku ta den e mundo ey. Que están en ese mundo. Nan no, nan tin gana di sali for di nan, nan, nan situacion ku nan ta. Tienen ganas de salir de esa situación que Nan, están. nan tin gana di sali for di gara di Satanas. Tienen deseo de salir de las garras de Satanás. Pero ku nan propio forsa nan no por. Pero con su propia fuerza ellos no pueden. Nan no por. Ellos no pueden. Hasta tin bia bo ta yega a predica e personanan. A veces tú llegas y predicas a esa persona. Nan ta bisa bo si mi ke pero awe no. Dicen sí quiero pero hoy no. Nan ke pero n'e momento ey nan ta bisa si otro dia. Ellos quieren pero ese momento dicen no otro dia. Tin bia Dios ta toca nan profundamente. Hay veces que Dios los toca profundamente. Bo ta mira Spiritu Santo ta kibra nan. Tú ves que el Espíritu Santo los Nan, quebranta. nan ta entrega mes ora. Se entregan de una vez. Algo ku por a, ku a pasa ku hopi di nos dia ku nos tabata acepta Cristo. Algo que pasó con muchos de nosotros cuando aceptamos a Cristo. Pero hopi di nan no por mes ora. Pero muchos de ellos no pueden de una vez. Pasobra nan ta den gara di diabel, mi ruman. Porque están en las garras del diablo, hermano. Ta p'esei nos no por stop di clama pa hendenan aki. Por Amen. eso no podemos dejar de clamar por esas personas. Pues cada un di nos ku ta sinta aki den. Cada uno de nosotros que estamos aquí. Si Cristo Jesús no a entrega su bida. Si Cristo Jesús no hubo entregado su vida. Inocentemente. Inocentemente. Jesús inocentemente el a entrega su bida. Gloria a Dios. Jesús inocentemente. Jesús inocentemente. E no tabata hasi ningun nada malo. No hacía nada malo. E no a hasi ningun maldad. No hacía maldad. E no a comete ningun pica. No cometió ningún E no a pecado. mata ningun hende. No mató a nadie. Solamente. Solamente. Pa cumpli cu loke Dios Todopoderoso tabata stipula. Con, para cumplir con lo que Dios Todopoderoso estaba Ora cu el a hasi estipulando. pregunta den cielo. Cuando hicieron pregunta en el Ken lo cielo. bay muri pa e humanidad ey? ¿Quién se va por la humanidad? Ken ke bai muri pa mi, pa, pa mi criaturanan? ¿Quién quiere ir a morir por nuestras criaturas? Ningun hende no por a contesta. Nadie. Ningun hende no a bisa mi ta bai. Nadie dijo que no voy. Esun ku a que yo bisa voy. ku mi ta bai ta Cristo Jesús. El único que dijo que voy es, E, es, e a Cristo bisa, Jesús. ata mi aki, manda mi. Él dijo, aquí estoy, envíame a mí. Su humanidad ta sufriendo. Porque la humanidad está Y sufriendo. te dia djawe humanidad ta sufriendo, Y hasta el día iglesia. de hoy la humanidad está Y sufriendo. ta p'esei tambe ta para skirbi den su palabra. Por eso también está escrito en su Un palabra. versículo hopi conoce. Un versículo muy conocido. Dios ta stima mundo asina tanto. Dios amó de tal manera amó Dios al mundo. Dios ta stima nos asina tanto. De tal manera Dios nos amó. Ku el a manda su único yu Jesús. Que envió a su único hijo Jesús. Muri riba cruz di Calvario. A morir en la cruz del Entrega Calvario. su bida riba cruz di Calvario. Entregar su vida en la cruz del El a Calvario. entrega su bida na morto. Él se entregó su vida hasta la muerte. Pa tur esnan ku kere. Para todo aquel que cree. Esei ta e kondishon pa ta liber di for di kondenashon. Esa es la condición para estar libre E de la condi condenación. e kondishon ta pa tur esnan ku kere. La condición es para todo aquel que I cree. danki na Dios awe nochi kada un di nos ku ta aki den ta kere. Gracias a Dios en esta noche todos aquí creemos. Anto dor ku nos tur ta kere, Y porque todos creemos, p'esei nos ta skapa for di kondenashon eterno. por eso estamos libres de la condenación Tur eterna. esnan ku kere no bai pèrdí. Todos los que creen, Que no creen, Tur esnan ku no kere, todos los que no creen, lo no bai, lo ta bai per, pèrdí. se perderán. A- a- Amèn. Tur esnan, esnan ku no ta kere, lo bai pèrdí. Los que no creen se perderán. Amèn. Pero esnan ku kere, Los que creen lo skapa se, se escaparán for di kondenashon eterno. de la condenación Ahí ta eterna. e palabra. Amèn, mi rumannan. Adorá bo Dios, mi ruman. Gloria Aleluya. a Dios. Bendito sea Señor, aleluya. Bo ta kere awe nochi. Usted cree en esta noche. Bo ta kere awe nochi. Usted cree en esta noche. P'esei bo ta sinta aki den. Por eso está aquí Esnan ku sentado. ta den sintonia. Por eso está en Si sintonía. ainda bo no ta kere. Si todavía usted no Si cree. ainda bo no ta kere. Todavía usted no Esei cree. ta e kondishon. Esa es la Si condición. bo no ta kere, Si usted no cree, bo ta bai den kondenashon eterno. usted irá a condenación Pero si eterna. bo ta kere, Pero si usted cree, si bo ta si kere, usted cree, si abo lo skapa for di kondenashon eterno. usted se escapará de la condenación Pues eterna. esnan ku no ta kere, Pues los que no creen, ainda tin oportunidat. todavía hay oportunidad. Awe nochi tin oportunidat. Esta noche hay oportunidad. Loke bo tin ku hasi ta, Lo que usted tiene que hacer es habri bo kurason. abrir tu corazón. Pasobra e morto di Kristu Porque la muerte de Cristo e ta pa kada un di nos ku ta aki den. es para cada uno de nosotros que estamos E ta pa aquí. esnan ku ta den sintonia tambe. Para los que están en sintonía Esnan ku también. ta skuchando nos den e momento aki. Los que nos están escuchando ahora. Ainda ku no konosé Kristu. Todavía no conocen a Cristo. Morto di Kristu. La muerte de E ta un Cristo. viktoria pa abo tambe. Una victoria para usted también. Pero abo tin ku drenta Pero usted tiene que den entrar bataya. en la batalla. Bo tin ku drenta Usted tiene que entrar den guera. en esa Bo tin guerra. ku drenta Tiene que entrar den ehérsito selestial. en el ejército Bo tambe tin celestial. ku hasi parti di ehérsito. Usted también tiene que ser parte del ejército. Pasobra e komandante. Porque el comandante. E komandante. El comandante. E yama Jesucristo. Se llama Jesucristo. E yama Jesucristo. Se llama Jesucristo. E ta esun ku ta bai dilanti. El que va enfrente. P'esei nos tin viktoria, mi ruman. Por eso tenemos victoria. P'esei nos tin hermano. viktoria. Por eso tenemos victoria. Hasta di enfermedatnan. Hasta de los enfermedades. Hasta nos enfermedatnan. Hasta de los Nos tin enfermedades. viktoria. Tenemos victoria. Ni maske bo ta sinti kualke síntoma. Que usted siente cualquier síntoma. Bo tin viktoria. Usted tiene victoria. Bo tin viktoria. Usted tiene victoria. Pasobra Jesus a bisa den su palabra. Cristo dijo en su palabra. Mas ku 2000 aña pasá. Más de 2000 años atrás. El a bai riba krus di Kalvario. Él fue a la cruz Ku del Calvario. tur nos pikánan. Con todos nuestros pecados. No solamente nos pikánan. No solamente nuestros pecados. Pero nos enfermedatnan pero tambe. nuestras enfermedades también. Doló di rudia. Dolor de rodilla. Keintura. Keintura. Fiebre. Doló di kabes. Dolor de cabeza. Doló di djente. Dolor de la Kiko muela. mas? Preshon haltu. Presión alta. Suku haltu. Azúcar O alta. suku abou. Azúcar abajo. Jesus a bai ku tur. Jesús llevó todo. Kanser. Cáncer. Kualke enfermedat. Cualquier enfermedad. No ta skirbí un nòmber di enfermedat den Beibel. No hay un nombre escrito en la Biblia. Jesus a bai ku tur enfermedat. Jesús llevó todas las enfermedades. Por ta kisas bo ta sinti un síntoma. Quizás usted siente Despues di síntomas. tantu orashon, Después de tantas oraciones. ainda bo ta sinti un síntoma. Todavía usted siente síntomas. Pero esei no ta nifiká ku bo no tin viktoria. Pero eso no significa que no tiene Pasobra victoria. Jesus su palabra ta sí i amèn. Porque la palabra de Dios es sí y amén. I su palabra ta e úniko bèrdat. Su palabra es la única El a verdad. bisa den su yaganan. Dijo en sus llagas. Nos a wòrdu saná. Nosotros somos Well, sanados. nos ta saná, iglesia. Somos sanos, Laga nos iglesia. lanta para awe nochi. Pongamos de pie en Den esta su noche. yaganan, iglesia. Llagas, iglesia. Bo a wòrdu saná. Eres sano. Bo a wòrdu saná. Eres sano. Den su yaganan. En sus llagas. Bo a wòrdu saná. Somos sanos. Den su morto. En su muerte. Bo tin viktoria. Tenemos victoria. Anto es mas. Es más. Es mas. Es más. E no ta den tumba mas. No, ya no está en E esa tumba tumba. ta bashí. Esa tumba está vacía. El a resusitá. Él ya resucitó. Meskos ku el a bisa su disipelnan. Como dijo a sus discípulos. Mi ta bai entregá mi bida. Voy a entregar mi vida. Pero den tres dia. Pero en tres Mi ta días. tum'é bèk. Lo voy a tomar, Esei tomar otra vez. a sosodé. Eso sucedió. El a tuma su bida atrobe. Él volvió a tomar su vida Den otra tres vez. dia. En tres días. El a tum'é bèk, aleluya. Él lo tomó otra vez. P'esei abo ku ami. Por eso usted y yo Nos tin viktoria. tenemos victoria. Nos tin viktoria. Tenemos victoria. Di Jesus su morto. En la muerte de Jesús. Nos tin viktoria. Tenemos victoria. No ta importá kiko nan ta bisa. No importa lo que dicen. No ta importá kuantu kuantu mofa nan ta No hasi. importa cuánto mofa están No haciendo. ta importá kuantu chèrchè nan ta chèrchè abo i ami. No importa si están blasfemando. Pero bo sa, Pero tú sabes. bo sa, Tú sabes. nos sa. Nosotros sabemos. Pakiko. ¿Por qué? Nos ta soportá e chèrchènan. Soportamos esas mofas. Pasobra Jesus tambe a pasa den nan. Porque Jesús también pasó por ellas. Jesus tambe riba krus di Kalvario. Jesús también en la cruz del Su dos Calvario. mannan klavá. Con sus manos Nan clavadas. chèrchè. Le hacían Nan mofa. chèrchè. Le hacían mofa. Nan a bai ku spons. Llevaron una esponja. Nan a pap'é. Lo empaparon Ku biña. con vinagre. Ah, ku aleluya. Ku vinagre. Con vinagre. Amén, aleluya. Ku vinagre. Con vinagre. Aleluya. Nan a dòp e riba den su boka. Y lo pusieron en la boca. Alabanza al Señor. Oh, gloria a Jesús. Aleluya. Alabanza al Señor. Aleluya. Aleluya. Oh, gloria al Señor. Aleluya. Nan a bisa. Le dijeron, Ah, bo ta bisa bo ta rei di e hudiunan. tú di que dices eres rey de los Si judíos. bo ta rei di e hudiunan. Él es rey. Salba bo mes. Sálvate a ti mismo. Baha di e krus. Baja de esa cruz. Palabra di Dios ta bisa nos aki. La palabra de Dios nos dice, Hasta esnan ku ta huntu kuné riba krus. los que estaban junto con él en la cruz, A, a, a bolbe ripití e palabra ei. repitieron esa palabra. Pero tin un vershon tambe. Pero hay una versión Ku también bisa. que dice, Tin un di e kriminalnan. uno de esos, Ku a bisa, esos criminales, Señor, que dijo, Señor, kòrda riba mi. recuérdate de mí Ora bo ta den bo reino. cuando estás en tu reino. Señor, Señor, tin miserikòrdia di mi. ten misericordia de Lo mí. kual abo i ami a bisa. Lo que usted y yo I nos ta dijimos. sigui bisa esaki. Seguimos diciendo eso. Señor Jesús. Señor Jesús. Misericordia. Tenga misericordia. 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 Pa esnan pèrdí. Para los que están Pa esnan perdidos. sin Cristo. Para los que están sin Cristo. Misericordia. Misericordia. Morto di Cristo. La muerte de Cristo Ta nos viktoria. es nuestra victoria. Adorá bo Dios awe nochi. Adora tu Dios Si en bo esta ke pasa dilanti di altar. ¿Quieres pasar al altar? Bin pasa. Pasa al Pa bo altar. sigui. Para seguir. Pa bo por sigui. Para poder E seguir. ehérsito selestial. Ese ejército celestial. Pasobra tur dia. Porque todos los Nos ta días den un bataya. estamos en una Tur batalla. dia. Todos los Nos días ta den un guera. estamos en una guerra. Pero no lubidá. Pero no te olvides. E kapitan di ehérsito. El capitán de ese Ta ejército Jesucristo. Es Jesucristo. Ta Jesucristo. Es Jesucristo. Ta Jesucristo. Es Jesucristo. Bo no mester tin miedu. No tienes que tener Pasobra miedo. ya nos tin viktoria. Porque ya tenemos la Nos tin victoria. viktoria. Ya tenemos la Nos victoria. tin viktoria. Ya tenemos la victoria. Alabá bo Dios, aleluya. Alaba tu Dios. Eksalt'é awe nochi. Exáltale en esta Alsa noche. bo man, ador'é awe nochi. Alza tu mano y adórale en esta Oh, noche. gloria al Señor. Hasta el final se entregó y a la muerte fue porque me amó. De tal manera me amó. Y no hay forma en que podré Si bo ke pasa, pasa. Si quiere pasar, pasa. Nos ta, un dia, kada un di nos ta sòldá. Cada uno de nosotros somos soldados. Di ehérsito selestial. Del ejército celestial. Hopi kos lo bini riba nos kaminda. Muchas cosas vendrán en nuestro Pa camino. nos sali kore for di e ehérsito ei. Salir corriendo de ese Pero nos no por hasié, iglesia. Pero no lo podemos hacer. Pasobra ya nos tin viktoria kaba. Porque ya tenemos la Dor victoria. di morto di Cristo. Porque la muerte de Cristo. P'esei kada dia. Por eso cada día Nos ta pidi Señor. pedimos al Nos Señor. tin ku pidi kapitan di ehérsito. Tenemos que pedir al capitán del ejército. Yúdanos, Señor. Ayúdanos, Pa Señor. nos mantené den ehérsito. Para mantenernos en el ejército. Sea loke sea. Sea lo que sea. Pa nos mantené den Para bataya. mantenernos en la batalla. Adorá bo Dios awe nochi. Habla con tu Dios en esta noche. Eksalt'é awe nochi. Exáltale en esta noche. Oh, santu ta Señor. Bendito sea Jesús. Por su amor, por su amor, yo viviré. De su amor yo cantaré y con mi Jesús caminaré porque murió por mí por su amor, por su amor, yo viviré. De su amor yo cantaré y con mi Jesús caminaré porque me amó a mí por su amor, por su amor, yo viviré. De su amor yo cantaré y con mi Jesús porque murió por mí. Aleluya. Le seguiré. Adora bo Dios, mi ruman. Adora a tu Dios, hermano. Abo ku ta ehérsito selestial. Usted que es ejército celestial. Abo ku ta sòldá di Kristu. Usted que es un soldado de Cristo. Nos ta den un bataya tur dia. Estamos en una batalla todos Nos los ta den días. un guera tur dia. Estamos en una guerra todos los días. Tur momento. Cada momento. Sea na kas, Sea en la casa. sea na trabou, En el trabajo. unda ku nos ta, Donde sea que nos ta estamos. wòrdu ataká. Somos Nan ta atacados. menasá nos. Nos amenazan. Nan ta hasi chelcha kontra nos. Nos hacen mofa. Meskos ku nan a hasi ku Jesucristo. Igual que hicieron con Jesucristo. Nos no por entregá. No podemos entregar. Nos no por da stapnan No patras. podemos retroceder. Al kontrario. Al contrario. Pasa loke pasa. Pase lo que pase. Nos tin ku sigui pa Tenemos dilanti. que seguir hacia adelante. Mientras tanto, Mientras tanto, nos ta den e mundu aki. estamos en este mundo. Nos lo haña nos. Nos lo haña nos. Nos Den tipo encontraremos di situashon. en estas situaciones. Komo kristian. Como cristianos. Komo yunan di Dios. Como hijos de Dios. Pero nos tin ku sigui pa dilanti. Tenemos que seguir Nos hacia tin ku adelante. kòrda esaki. Tenemos que recordar Ku esto. Kristu Hesus Que Cristo Jesús tambe a pasa dor di esei. también pasó por El a eso. pasa di e kosnan. Pasó por esas cosas. El a tambe a pasa di e kosnan. Él también pasó por esas Nan cosas. nan a tent'é. Lo hicieron Nan a mofa de él. chelch'é. Hicieron mofa Nan a de él. papia malu di dje. Hablaron mal de él. Nada malu e no tabata hasi. Nada malo. Él E no a hacía. mata ningun hende. Él no mató a nadie. E no a kometé ningun piká. Él no cometió ningún pecado. Pero el a bai riba krus di Kalvario. Él fue a la cruz del El a entregá Calvario. su bida. Él entregó su vida. Pa abo i ami. Por usted, Pa nos por por ta mí. aki awe nochi. Para poder estar Pa nos aquí. por tin speransa. Para poder tener la Un esperanza dia. de un día. Nos ta bai aya ariba. Queremos ir allá Nos ta bai arriba. biba pa semper. Vivir por siempre. P'esei. Por eso. Nos tin ku sigui. Tenemos que seguir. Sigui den e bataya. Seguir en esta Sigui den e batalla. bataya. Seguir en esta Pasobra batalla. aya riba krus di Kalvario. Porque allá en la cruz El del a paga e Calvario. preis Él pagó kaba. el precio. Ku su morto. Con su muerte. El a paga e preis Él ya kaba. pagó el precio. Oh, nos tin viktoria. Tenemos Nos tin victoria. viktoria, Tenemos mi victoria, hermano. Ador'é awe nochi. Adórale en esta noche. Gradisié awe nochi. Agradecele en esta noche. Rekonosé awe nochi. Reconócelo Pero en esta toda noche. mi alma quiero dar por su amor yo viviré de su amor yo cantaré y con mi Jesús caminaré porque me amó a mí. Aleluya. Gloria a Dios. Nos ke Por aprovechá su e momento amor. aki pa saludá e personanan ku ta den sintonia huntu ku nos. Aya na Kòrsou, nos ta saludá tur rumannan na Kòrsou i tambe nos pastor i su famia, hermana Zoraida. Anto, gloria a Dios, tur esnan ku ta den sintonia for di Kòrsou. Dios bendishoná boso rikamente. Desde República Dominicana tenemos a Dorca García, Dios le bendiga ricamente. De Australia también tenemos sintonía, Dios le bendiga. Los hermanos aquí de Bonaire, Dios bendiciona a cada uno. Tenemos una Natasha, Natasha Canón. Dios, gloria a Dios. Manda decirnos de dónde está sintonizando Natasha Canón. Gloria al Señor. Gladys García Paul también. Manda decirnos de dónde está sintonizando. Gloria al Señor, aleluya. Tenemos a Jesús, es mi rey. Gloria al Señor. Todas esas personas no tienen nombre de dónde están sintonizando, pero manda decirnos de dónde usted está sintonizando para así poder mandarle los saludos. Gloria al Señor. Dios bendiga a cada uno de donde sea usted está sintonizando en esta noche. Gloria al Señor. Tenemos una petición de oración. Antonia Barahona de Venezuela pide oración por su familia, por ella y su familia. Gloria al Señor. Nuestra hermana Axel puede orar. Antonia Barahona de Venezuela pide oración por ella y su familia. Gloria al Amèn. Señor. Ban klama, mi ruman. Vamos a clamar, hermanos. Pa Antonia Barahona, Para Antonia Barahona, na Venezuela. allá en Venezuela. Amèn. Pa su yu, Para ella y su pa, familia. pa e i su famia. Alsa bo mannan, ban clama hunto. Alza tu Padre mano. Celestial, Dios di gloria. Padre Celestial, Dios de Mi gloria. ta uni mi fe cu mi rumannan awe Uno nochi, mi fe con Señor. mis hermanos en esta Pa noche. Antonia Barahona, Por Jehová di Antonia Venezuela, Barahona de papá. Venezuela. E ta pidi oracion pa su mes y su famia, Ella pide oración Señor. por ella y su familia. Oh Dios, abo conoce bida aki, Dios, usted Jehová. conoce esta vida. Señor, bo sa locual cu e tin mester, Usted sabe Padre. lo que ella necesita. Abo sa su situacion, Usted Jehová. sabe su situación, Bo sa Jehová. locual cu ta pasando, mi Lo Rey. cual ella está Su pasando. prueba, su dificultad, Sus pruebas, sus Jehová. dificultades, Tata Jehová. Santo, abo sa, oh Dios Padre mío. Santo, usted sabe, Bo tin Señor. control riba tur cos, Usted tiene Jehová. control de todo, Nos te Señor. rogamos pa Antonia, Dios Te mío. rogamos por Antonia, Señor, bo Señor. bishit'e, Padre Santo. Visítala, Padre Santo. Señor, bo bendicion'e, habri porta p'e, Jehová. Bendícela, abre puerta para ella, Contesta su Señor. peticion, Jehová. Mira su petición. Su famia, no, Padre Su Celestial. familia, Señor. Señor, bo yud'e, Padre Santo. Ayúdala, Señor. Oh Dios, bo a dun'e victoria caba, Jehová. Usted ya le dio victoria. Pa medio di morto di Cristo Jesús. Por medio de la muerte Riba de cruz di Cristo Calvario, Jesús. mi Rey. En la cruz del Señor, Calvario. yud'e, Padre Santo. Señor, ayúdala, Cada Señor. dia, Padre de la gloria. Cada día, Padre de Persigue y gloria. perseverar. Que ella pueda seguir Hasta el perseverando fin, mi hasta el Rey. fin. Sea lo que sea, oh Sea Dios. lo que sea, De Dios. por seguir perseverar, Señor. pueda seguir Dale perseverando. fuerza necesaria, Dios Dele la mío. fuerza necesaria, Por toque, Dios. Padre Santo. Tócala, Señor. Visite, Jehová. Visítala, Jehová. Papia con él, Habla Señor. con ella, Llámele Jehová. su nombre, Llámele Jehová. su nombre. Vos está quien está, oh Dios Usted la mío. conoce, Nos te Señor. declaré bendicionar. Declaramos a ella Bendicioné, oh bendecida. Dios mío. Bendícela, Abre Señor. puerta, pe, Abre Señor. puertas para ella, En el Señor. nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Thank you, Señor. Gracias, Señor. Thank you, mi Rey. Gracias, mi Oh, Rey. gloria a Jesús. Aleluya. Oh, gloria al Señor. Adoramos a Dios un rato. Aleluya. Llama a Dios tanque. Dele gracias a Llama al Dios. tanque para su misericordia. Dele gracias por su Llama a Jesús misericordia. tanque para su muerto. Dele gracias por su muerte. Llama al tanque para su muerto. Dele gracias por su Llama al muerte. tanque para su resurrección. Dele gracias por su resurrección. Llama al tanque. Dele gracias. Para su levanta. Porque él se levantó. Porque muerto na. De los Llámele muertos. tanque. Dele gracias. Llámele tanque. Dele gracias. Tanque para su palabra. Gracias por su palabra. Oh, tanque, Señor. Gracias, Señor. Prospera tu palabra, Prospera Jehová. tu palabra, Señor. En cada corazón. En cada corazón. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Danke, Señor. Gracias, Señor. Amén y amén. Oh, gloria al Señor. Gloria a Jesús. Gloria a Dios. Sigue alabando a Dios, mi hermano. Aleluya. Sigue glorifica su nombre. Amén. Sigue adorando. Gloria a Dios. Se pueden sentar, mis hermanos. Su hermana Bocinta. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Tenemos que apresurarnos. Amén. Gloria a Dios. Porque se nos hace tarde. Pasó, el tiempo está acabando. Amén. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Seguimos saludando a todos que nos siguen en las redes sociales. Nos sigue saludando a vía red social. A nuestro pastor. Nuestro pastor. Allá en Curazao. Allá en Curazao. Y a su familia. Y su familia. Y aquel grupo que nos sigue. Y el grupo que te sigue nos. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Antes de saludar a los hermanos y invitar a unos cumpleañeros. Por mí que nos saluda, hermana, invitado y pase cumpleañero. Yo quiero que los caballeros cuando salgan se paren todo allí y miren para arriba. Mi quiero que caballero ahora no sale para tur para allá y va arriba. Falta un poquito todavía. Falta un tiki ainda. Un poquito todavía. Un tiki so más. Yo le invito a los caballeros. Te invito a caballero, nan. Para que miren. Anan por mira. Y vean que no hemos acabado. Voy a mirar que nos no acaba. Y el trabajo es de nosotros. El trabajo está de nosotros. Es de nosotros el trabajo. De nos, el trabajo está. Amén. Amén. Y vamos a seguir poquito a poquito haciéndolo. Nos va a seguir tiki tiki haciendo. No tenemos que hacerlo todo de una vez. Pero si todos los días hacemos algo. Pero si todo el día nos hace algo. Ponemos un granito. Se pone un granito. Se va a llenar. Esta va llena. Y aquella persona que nos siguen. Y persona que te siguen nos. Estamos confiando. Nos está confiando. Y estamos esperando. Nos está guardando. Esa colaboración. Esa colaboración. Ese granito de arena. El granito de arena. Que. De santo. Es poquito, muchas veces lo ven poquito. Pero cuando se ajunta, pero ahora mira, ponen junto, entonces se puede hacer una liga, una mezcla. Puedes hacer una mezcla. Y podemos pegar los bloques que están allí. Después pegue bloque y no hago falta. Amén. Amén. Así que estamos esperando esa colaboración. Está guardando la colaboración. Amén. Gloria. Vamos a despedirnos de aquellos que nos siguen en las redes sociales. Está despidiendo que siguen en las redes sociales. Y que Dios les bendiga. Dios bendiga a vos. Gloria a Dios. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz con algún dolor, algún pensar en tu vida, si no sabes qué hacer,